নমস্কাৰ এতিয়াবাতিলৈ আপোনাক স্বাগতম জনাইছো ষ্টুডিঅত মই প্ৰাঞ্চল প্ৰতিম হাজৰিকা এতিয়া ৰাজ্যসভা নিৰ্বাচনক লৈ তৎপৰ হৈ পৰিছে প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ এখন আসনত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিব কংগ্ৰেছ আৰু বিৰোধী পক্ষই ইতিমধ্যে হাই কমাণ্ডলৈ প্ৰেৰণ কৰিছে 5 জনীয়া তালিকা পেনেলত আছে ৰিপুন বৰা ৰাণী নৰহ ববিতা শৰ্মা ডিজেন শৰ্মা আৰু অৰুণ দত্ত মজুমদাৰৰ নাম 2 এদিনতে হাই কমাণ্ডে চূড়ান্ত কৰিব কংগ্ৰেছৰ প্ৰাৰ্থী 2 এপ্ৰিলত অন্ত পৰিব ৰাণী নৰহ ৰিপুন বৰাৰ কাৰ্যকাল ৰিপুন বৰাই পুনৰ ৰাজ্যসভাৰ প্ৰাৰ্থিত্ব পোৱাৰ সম্ভাৱনা আছে আমি পুনৰ জনাইছো ৰাজ্যসভা নিৰ্বাচনক লৈ এতিয়া তৎপৰ হৈ পৰিছে প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ যেহেতু এআইডিএফৰ সৈতে তেওঁলোকৰ বুজাবুজি ইতিমধ্যে সম্পন্ন হৈছে আৰু স্পষ্টৰূপে এবাৰ এআইডিএফে কংগ্ৰেছক সমৰ্থন কৰাৰ কথা উল্লেখ কৰিছে বা কংগ্ৰেছৰ প্ৰাৰ্থী দিয়াৰ কথা পোষকতা কৰিছে অৱশ্যে আগন্তুক বাৰত তেওঁলোকে এআইডিএফৰ প্ৰাৰ্থী দিম বুলি কৈছে তাত কংগ্ৰেছে সমৰ্থন জনাব কিন্তু এইবাৰ যি প্ৰাৰ্থিত্ব দিয়া হ'ব বিৰোধী তৰফৰ পৰা এখন আসনত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিবলৈ কংগ্ৰেছ আৰু বিৰোধী পক্ষই সেই প্ৰাৰ্থীৰ প্ৰতি পূৰ্ণ সহযোগিতা আগবঢ়াব ইতিমধ্যে হাই কমাণ্ডলৈ প্ৰেৰণ কৰিছে 5 জনীয়া তালিকা এই পেনেলত আছে ৰিপুন বৰা ৰাণী নৰহ ববিতা শৰ্মা ডিজেন শৰ্মা আৰু অৰুণ দত্ত মজুমদাৰৰ নাম 2 এদিনতে হাই কমাণ্ডে চূড়ান্ত কৰিব কংগ্ৰেছ প্ৰাৰ্থী 2 এপ্ৰিলত অন্ত পৰিব ৰাণী নৰহ ৰিপুন বৰাৰ কাৰ্যকাল ৰিপুন বৰাই পুনৰ ৰাজ্যসভাৰ প্ৰাৰ্থিত্ব পোৱাৰ সম্ভাৱনা প্ৰবল এনে এটা যদি দেখা যায় যোৱা সময়ছোৱাত যদি ৰেকৰ্ড চোৱা যায় সকলোকে দুবাৰকৈ কংগ্ৰেছৰ ফালৰ পৰা দিয়ে সেই গতিকে তেখেতে বোধ কৰোঁ সেইটো আশা আপোনালোকৰ আগত মন্তব্য কৰিছে বাকী সম্পূৰ্ণ সঠিক তথ্য সভাপতিয়ে যেতিয়া ঘোষণা কৰিব তেতিয়াহে মই গম পাম মুখ্যমন্ত্ৰী কৈছে আপোনালোকে আশা কৰিলে আপোনাৰ দুয়োখন আসনতে তেওঁলোকৰ প্ৰাৰ্থী হয় মইতো আগৰ পৰাই কৈ আছোঁ মুখ্যমন্ত্ৰী এইবিলাক যাদু জানে সেইকাৰণে তেওঁ যদি কিবা কৰে আৰু হ'ব আৰু কি কৰিম অলৰেডি 7 জন যিসকলে আবেদন কৰিছিল তেওঁলোকৰ নাম দিয়া হৈ গৈছে হয় হয় ইফালে ৰাজ্যসভাৰ 2খন আসনতে প্ৰাৰ্থিত্ব দিব বিজেপিয়ে এই কথা ঘোষণা কৰিলে স্বয়ং মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই মুখ্যমন্ত্ৰীজনৰ এই ঘোষণাই কংগ্ৰেছ এআইডিএফৰ অংকত আউল লগোৱাৰ পূৰ্ণ সম্ভাৱনা প্ৰকট হৈ পৰিছে দুদিন পূৰ্বে মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে দ্বিতীয়খন আসনত জয়ী হ'বলৈ বিজেপিৰ এটা ভোটহে কম বুলি তাৎপৰ্যপূৰ্ণ মন্তব্য কৰিছিল এই মন্তব্যৰে মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে এটা কথাই স্পষ্ট কৰিছিল যে এটা ভোটৰ বাবে দ্বিতীয়খন আসনত বিজেপি প্ৰাৰ্থী পৰাজিত হোৱাৰ কোনো কাৰণ নাথাকিব আৰু মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে পুনৰবাৰ এই সন্দৰ্ভত নিজৰ স্থিতি স্পষ্ট কৰি দিছে ৰাজ্যসভাৰ 2খন আসনতে প্ৰাৰ্থিত্ব দিব বিজেপিয়ে স্বয়ং মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে এই কথা ঘোষণা কৰিছে মুখ্যমন্ত্ৰীজনৰ এই ঘোষণাই কংগ্ৰেছ এআইডিএফৰ অংকত আউল লগোৱাৰ পূৰ্ণ সম্ভাৱনা এতিয়া প্ৰকট হৈ পৰিছে দুদিন পূৰ্বে মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে দ্বিতীয়খন আসনত জয়ী হ'বলৈ বিজেপিৰ এটা ভোটহে কম বুলি তাৎপৰ্যপূৰ্ণ মন্তব্য কৰিছিল এই মন্তব্যৰে মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে এটা কথাই স্পষ্ট কৰিছিল যে এটা ভোটৰ বাবে দ্বিতীয়খন আসনত বিজেপি প্ৰাৰ্থী পৰাজিত হোৱাৰ কোনো কাৰণ নাথাকিব ৰাজ্যসভাৰ নিৰ্বাচনো বিজেপি আৰু ইয়াৰ মিত্ৰজোঁটে 2জন প্ৰাৰ্থী দিব আৰু আমি 2জনে জিকিম বুলি আশা কৰি আমি প্ৰাৰ্থী দিম বাকি জিকা হাৰা টেলিভিছনত কোৱা নোকোৱাৰ ওপৰতো নহ'ব ৰিজাল্টৰ ওপৰত হ'ব ৰাজ্যসভা নিৰ্বাচনক লৈ 17 মাৰ্চত ৰাজ্যিক বিজেপিৰ বৈঠক অনুষ্ঠিত হ'ব এই বৈঠকতে প্ৰাৰ্থীৰ পেনেল চূড়ান্ত হোৱাৰ পূৰ্ণ সম্ভাৱনা আছে এপ্ৰিলৰ শেষ সপ্তাহত গুৱাহাটী পৌৰ নিগমৰ নিৰ্বাচন হোৱাৰ সম্ভাৱনা আছে প্ৰতিটো ৱাৰ্ডৰ দায়িত্ব দিয়া হৈছে দলৰ 1জন জ্যেষ্ঠ নেতাক 60টা ৱাৰ্ডতে বিজেপি মিত্ৰজোঁটৰ জয়ৰ লক্ষ্য নিৰ্ধাৰণ কৰা হৈছে আন এক খবৰ আমি জনাইছো ৰাজ্যসভা নিৰ্বাচনক লৈ যেহেতু 17 মাৰ্চত ৰাজ্যিক বিজেপিৰ বৈঠক অনুষ্ঠিত হ'ব এই বৈঠকতে প্ৰাৰ্থীৰ পেনেল চূড়ান্ত হোৱাৰ সম্ভাৱনা আছে ৰাজ্যসভাৰ কাৰণে আমি 17 তাৰিখে আমাৰ নেতৃবৃন্দ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয় আমাৰ ৰাষ্ট্ৰীয় প্ৰভাৰী আটাইবিলাক আমি বহি আমাৰ প্ৰাৰ্থী তালিকা কেন্দ্ৰীয় তালিকা আমি সুনিশ্চিত কৰিম মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী মহোদয় আহিব এপ্ৰিল মাহৰ শেষৰ পিনে পৌৰ নিৰ্বাচন পিছত আফটাৰ কমপ্লিট দ্য নিৰ্বাচন মানে প্ৰচেছ যে সমাগত এপ্ৰিল মাহত গুৱাহাটী পৌৰ নিগমৰ মিউনিচিপাল কৰ্পৰেশ্যনৰ নিৰ্বাচন আমি আশা কৰিছোঁ এপ্ৰিল মাহৰ শেষৰ সপ্তাহত হোৱাৰ সম্ভাৱনা আছে আৰু সেই নিমিত্তে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি আৰু মিত্ৰ গোষ্ঠী আমি সম্পূৰ্ণ প্ৰস্তুত ইতিমধ্যে যোৱাকালি আমাৰ গুৱাহাটী পৌৰ নিগমৰ অধীনস্থ 7টা আমাৰ সাংগঠনিক মণ্ডল আছে 7খন মণ্ডলতে শ্ৰদ্ধাৰ কাৰ্যকৰ্তা বন্ধু আমাৰ যি প্ৰভাৰীসকল দিছোঁ আৰু ইতিমধ্যে প্ৰতিটো ৱাৰ্ডৰ কাৰণে আমি 60টা ৱাৰ্ডত 60জন
আৰু এই মুহূৰ্তত ৰাছিয়া ইউক্ৰেইন যুদ্ধক লৈ সদনত বিদেশ মন্ত্ৰীয়ে ভাষণ প্ৰদান কৰিছে বিদেশ মন্ত্ৰী এছ জয়শংকৰে যুদ্ধত ভাৰতে গ্ৰহণ কৰা ব্যৱস্থাৰ বিষয়ে জনাইছে আমি আগবঢ়াইছো এতিয়া পোনপটীয়া সম্প্ৰচাৰ and Hungary and the President of Poland to seek their support for facilitation of entry of Indian nationals to their countries. I most sincerely thank these partner nations for opening their doors and helping our citizens in our hour of need. Chairman, sir, I was also in constant touch with my own counterparts in Ukraine, Russia, Poland, Romania, Hungary, Slovakia and Moldova for similar reasons. Foreign Secretary maintained contact with ambassadors of Ukraine and Russia and New Delhi, while our ambassador in Kiev and Moscow followed up with their respective capitals. Prime Minister deputed 4 union ministers as special envoys to Romania, Hungary, Slovak Republic and Poland to facilitate Operation Ganga. This included Shri Jyotiraditya Scindia to Romania, Shri Kiren Rijiju to Slovak Republic, Shri Hardeep Singh Puri to Hungary, and General Shri VK Singh to Poland. Their personal supervision of the evacuation process made a substantial difference in the ease of border crossing and the care taken of our citizens thereafter. The most challenging part of the evacuation exercise was that of evacuating Indian nationals from Kharkiv and Sumy. Both the places witnessed heavy shelling and airstrikes. Many options were worked out to evacuate students through buses and trains. A team from our embassy in Moscow had also been sent to the Russia-Ukraine border to facilitate the possible evacuation of Indian students through Belgorod and Kursk. Many students from Kharkiv were moved to Pesochin in view of anticipated escalation of hostilities. While our efforts were able to stave off some of the more extreme scenarios, their presence in a safety zone allowed for subsequent ferrying through buses to the western borders. The Sumy evacuation, which was the last one on a significant scale, was also extremely complex as our students faced the prospect of being caught in crossfire. Their evacuation from the city needed a credible ceasefire, a daunting challenge in the current situation. This finally materialized, Chairman Sir, due to the personal intervention of the Prime Minister himself with the Presidents of Ukraine and Russia. Noting the extraordinary challenges before us, we also dispatched a special team of senior officers to the vicinity of Sumy. Their coordination with the military forces deployed there with the ICRC and the arrangement of logistics was responsible for the final outcome. During the entire period, our embassy in Ukraine has been working incessantly to contact Indian nationals, arranging and facilitating transport, coordinating with local authorities, providing food, etc. Throughout the evacuation exercise, our embassy was in constant touch with the Ukrainian authorities. We appreciate their positive response to our requests during this period. Their intervention was responsible for running additional trains needed for the evacuation exercise. The embassy also provided travel documents within a very, very short time in cases where Indian nationals had lost their passports. They also partnered with neighboring embassies to resolve challenging situations on the border. On 13th March, in view of the rapidly deteriorating security situation in Ukraine, including attacks in its western part, it was decided to temporarily relocate the Indian embassy in Ukraine to Poland. This situation will be reassessed in light of further developments. Honorable members should also recognize the great contribution made by community representatives, volunteers and NGOs in the evacuation exercise. Equally noteworthy were the efforts of Indian businesses in the countries neighboring Ukraine and indeed in Ukraine itself. In numerous ways, they assisted in the transport, shelter and sustenance of the evacuating students. They ensured that our citizens did not become a burden for Ukraine's neighbors who were receiving so many other refugees at that time. The nation owes them a debt. In line with India's principle of Vasudhaiva Kutumbakam, foreign nationals were also evacuated from conflict zones and brought to India.
They included about 150 citizens, 147 to be exact, of 18 countries. Among them are immediate neighbors like Bangladesh and Nepal. Many of the Ukrainian nationals that were family members of Indian nationals have also been evacuated. We also provided free passage to Ukrainian nationals from India to Poland in our evacuation flights. In response to the emerging humanitarian situation, India has provided relief supplies to Ukraine and its neighboring countries. A total of 90 tons of relief material comprising medicines, tents, blankets, sleeping mats, tarpaulins, surgical gloves and eye goggles have been provided. Honorable members are aware that at Kharkiv, Naveen Shekharappa Gyangaudar, a final year medical student of Kharkiv Medical University, lost his life. He tragically succumbed to injuries received when he had gone to fetch groceries from a shop. We deeply mourn his untimely demise. Our prayers are with his family and his loved ones. Our embassy in Ukraine is diligently pursuing the repatriation of his mortal remains to India. I would also like to mention the assistance provided to another Indian national, Harjot Singh, who suffered bullet injuries on his way out from Kiev. His medical expenses were taken care of and arrangements made for his movement from Kiev to the Polish border. He was brought back in an IAF flight to India, accompanied by a doctor arranged by our mission in Poland. Chairman, sir, the unfolding developments in Ukraine have simultaneously played out in the United Nations, in particular the Security Council, where India is serving as a non-permanent member. India's position on the Ukraine conflict has been steadfast and consistent. We have expressed deep concern at the worsening situation and called for immediate cessation of violence and end to all hostilities. Our statements at the Security Council and the General Assembly have urged an urgent ceasefire and ensuring safe passage for stranded civilians. We have also highlighted the humanitarian assistance extended by India to Ukraine and its neighbors at this hour of crisis. We have reiterated at the highest levels of our leadership to all parties concerned that there is no other choice but the path of diplomacy and dialogue. We have emphasized to all member states of the UN that the global order is anchored on international law, UN Charter, and respect for territorial integrity and sovereignty of states. The Ukraine conflict has major economic implications. Its impact on energy and commodity prices is already visible. The disruption of global supply chain is expected to be significant. India has substantial dealings with both Russia and Ukraine. An assessment in this regard by the government is underway. However, the House will appreciate that there is all the more need for an Atmanirbhar Bharat. Operation Ganga is a testimony of our commitment to ensure that Indians in distress situations abroad can count on their government. We have shown this on numerous occasions before, but rarely in one as challenging as the ongoing conflict in Ukraine. I am confident that the honourable members of the House would join me in commending the efforts of the Government of India, the officials of the Ministry of External Affairs, particularly the concerned embassies, the Ministry of Civil Aviation, the Ministry of Defence, NDRF, the Indian Air Force, private airlines, and all those who work tirelessly and selflessly for the safe return of our nationals from Ukraine. I would also like to convey our sincerest appreciation and gratitude to the local Indian communities in these countries, to civil society, to volunteer organizations. However, what is most noteworthy is the courage and determination of our young students in Ukraine, some of whom had to face very difficult, even traumatic situations in active conflict zones. Honorable members, these are undeniably challenging times, but the House may rest assured that whether it is our approach to the political situation, the implications for the economy, or the welfare of Indians abroad, our government will respond with the confidence, diligence, and responsibility that has been our hallmark. Thank you. Now, clarifications on the statement. Mani Anand Sharma ji. Thank you, Honorable Deputy Chairman.
We have carefully listened to the statement of the Honorable External Affairs Minister. আৰু এয়া আছিল ৰাজ্যসভাৰ পৰা পোনপটীয়া সম্প্ৰচাৰ য'ত বিদেশ মন্ত্ৰী এছ জয়শংকৰে যুদ্ধত ভাৰতে গ্ৰহণ কৰা ব্যৱস্থাৰ বিষয়ে জনাইছে এই ৰাছিয়া ইউক্ৰেইনৰ যুদ্ধৰ সবিশেষ তথ্য দাঙি ধৰিছে ভাৰতৰ কিমান সংখ্যক লোকক উদ্ধাৰ কৰা হৈছে সেইখিনিও কৈছে এবাৰ আৰক্ষীৰ জালত গাড়ীগাঁৱৰ ধৰ্ষণ কাণ্ডৰ মাষ্টাৰমাইণ্ড ধৰ্ষণকাৰী বিকি আলীক গ্ৰেপ্তাৰ কৰিলে জালুকবাৰী আৰক্ষীয়ে কামৰূপৰ ডামপুৰ পাহাৰত আত্মগোপন কৰি আছিল বিকি আলীক অনা হৈছে জালুকবাৰী থানালৈ পলাতক 4 অভিযুক্তৰ সন্ধানত আৰক্ষীৰ অভিযান এতিয়াও অব্যাহত আছে 5 অভিযুক্তই প্ৰথম অৱস্থাত পলায়ন কৰিছিল আৰু তাৰে এজনক কৰায়ত্ব কৰা হৈছে এক গোপন স্থানত আত্মগোপন কৰি আছিল এই গাড়ীগাঁৱৰ ধৰ্ষণ কাণ্ড ইতিমধ্যে ৰাজ্য জোকাৰি গৈছে অৱশেষত আৰক্ষীৰ জালত পৰিছে গাড়ীগাঁৱৰ ধৰ্ষণ কাণ্ডৰ মাষ্টাৰমাইণ্ড ধৰ্ষণকাৰী বিকি আলীক গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছে জালুকবাৰী আৰক্ষীয়ে কামৰূপৰ ডামপুৰ পাহাৰত আত্মগোপন কৰি আছিল বিকি আলীক অনা হৈছে এতিয়া জালুকবাৰী থানালৈ পলাতক আন 4 অভিযুক্তৰ সন্ধানত আৰক্ষীৰ অভিযান বৰ্তমান চলি আছে সাতজনমান আৰোপী যিবিলাক ইহঁতক পলাবলৈ আৰু শেল্টাৰ দিছিলে ইহঁতি ধৰা হৈছে আৰু হুদপুজ চলি আছে ফ্ৰম দেৰ উই হেভ গট লিডছ আৰু এই লিডছৰ মতে আমি আৰু কিবা পাম এইটো আপোনাক হোপফুলি বাই টুনাইট আমি জনাব পাৰিম ছবিগৃহত দ্য কাশ্মীৰ ফাইলছ আজিৰ ছবিখন উপভোগ কৰিব মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই অনুপম খেৰ আৰু মিথুন চক্ৰৱৰ্তী অভিনীত ছবিখনক লৈ চলি আছে ব্যাপক চৰ্চা দ্য কাশ্মীৰ ফাইলছ মুক্তিৰ পাছতে চৰ্চাৰ শীৰ্ষত ছবিখন চাব মুখ্যমন্ত্ৰী শৰ্মাই দেশৰ ৰাজনীতিটো ব্যাপকভাৱে চৰ্চিত প্ৰথমখন ছবি হৈছে দ্য কাশ্মীৰ ফাইলছ কেইবাটাও বিতৰ্কত সাঙুৰ খোৱা ছবিখন মুক্তিৰ পাছতে ছবিগৃহলৈ সোঁত বৈছে বিজেপি মন্ত্ৰী বিধায়কৰ লগতে নেতা কৰ্মীৰ আনকি ছবিখন যাতে সকলোৱে উপভোগ কৰিব পাৰে তাৰ বাবে কেইবাখনো ৰাজ্য চৰকাৰে প্ৰত্যাহাৰ কৰিছে আমোদ কৰ অসম চৰকাৰেও প্ৰত্যাহাৰ কৰিছে ছবিখনৰ আমোদ কৰ মঙলবাৰে সন্ধিয়া 6 বজাত গুৱাহাটীৰ খ্ৰীষ্টান বস্তিৰ চিটি চেণ্টাৰত থকা পিভিআৰ হলত মন্ত্ৰীসকলক লগত লৈ চিনেমাখন উপভোগ কৰিবলৈ সাজু হৈছে মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা অহাকালি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি এজিপি আৰু ইউপিপিএলৰ বিধায়ক মন্ত্ৰী গোটেই সকলক লৈ গধূলি 6:30 বজাত আমি চিটি চেণ্টাৰত কাশ্মীৰী ফাইল চাব যাম অসম চৰকাৰে টেক্স নলগায় চিনেমাৰ ওপৰত আমাৰ যেহেতু চিনেমা হলবিলাকৰ অৱস্থা ইমান ভাল নাছিলে সেইকাৰণে উই ডু নট ইউজ টু বি ইম্প'জ এনি এণ্টাৰটেইনমেণ্ট টেক্স অসমত সকলো চিনেমাৰ কাৰণে এণ্টাৰটেইনমেণ্ট টেক্স ইজ ফ্ৰী বিবেক অগ্নিহোত্ৰী পৰিচালিত আৰু অনুপম খেৰ আৰু মিথুন চক্ৰৱৰ্তী অভিনীত দ্য কাশ্মীৰ ফাইলছ ছবিখনৰ সংগীত পৰিচালনা কৰিছে অসম সন্তান যোৰহাটৰ তপন দত্তই খুবেই ধুনীয়া চিনেমা এখন চিনেমা মানে অফক'ৰ্ছ এখন চাব লগা চিনেমা তো এখন চিনেমা কৰোঁতে ইমানেই সংবেদনশীল আৰু ইমানেই আমি মানে ইম'চনেলি এটাচ হৈ পেলাই কৰিব লগা হৈছে মানে ভাবিব নোৱাৰা এটা চিটুৱেশ্যন সফল কাৰণ আমি দ্য ষ্টৰী আৰু সেইটোক আমি ৰিলেট কৰিব পাৰিছোঁ আমাৰ মিউজিকৰ থ্ৰুদি কিন্তু কি আছে দ্য কাশ্মীৰ ফাইলছত সেয়া 90 দশকৰ কথা প্ৰকৃতিৰ ভূস্বৰ্গ খ্যাত কাশ্মীৰত 1989-90 চনত চৰম আতিশয্যাৰ বলি হৈছিল কাশ্মীৰী পণ্ডিতসকল পাকিস্তানৰ সমৰ্থন পুষ্ট ইছলামিক উগ্ৰপন্থী সংগঠনসমূহে নিৰ্যাতনৰ লগতে গুলীয়াই হত্যা কৰিছিল বহু কাশ্মীৰী পণ্ডিতক যাৰ ফলত নিজ দেশতে ভগনীয়া হৈ পৰিছিল হাজাৰ হাজাৰ কাশ্মীৰী পণ্ডিত দেশ এৰি ঢাপলি মেলিছিল দিল্লীলৈ তেতিয়াৰ পৰাই বিগত 30 বছৰ ভগনীয়া ৰূপে কেইবা হাজাৰ কাশ্মীৰী পণ্ডিতে বসবাস কৰি আছে দিল্লীত কাশ্মীৰী পণ্ডিতসকলৰ জীৱনৰ এই ৰুহ বাস্তৱক আধাৰ হিচাপে লৈ নিৰ্মাণ কৰা হৈছে এই ছবিখন 11 মাৰ্চত ছবিগৃহলৈ অহা দ্য কাশ্মীৰ ফাইলছে 3 দিনতে প্ৰায় 26 কোটি টকাৰ ব্যৱসায় কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে ব্যুৰো ৰিপৰ্ট নিউজ 18 অসম নৰ্থ ইষ্ট
আনফালে বহু চৰ্চিত চলচ্চিত্ৰ দ্য কাশ্মীৰ ফাইলছক লৈ মন্তব্য প্ৰদান কৰিছে দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে চলচ্চিত্ৰখনৰ বিৰুদ্ধে মত পোষণ কৰাসকলক তীব্ৰ কটাক্ষ কৰিছে প্ৰধানমন্ত্ৰীয়ে এই লোকসকলে চলচ্চিত্ৰখনত প্ৰকাশ পোৱা 90 দশকৰ কাশ্মীৰৰ সত্য ঘটনাক অস্বীকাৰ কৰাৰ চেষ্টা চলোৱা বুলি মন্তব্য কৰিছে দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে आपने देखा होगा कश्मीर फाइल फिल्म की चर्चा चल रही है और जो लोग हमेशा फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के झंडे लेकर के घूमते हैं वो पूरी जमात बौखला गई पिछले 5-6 दिन से और ये फिल्म का तथ्यों के आधार पर आर्ट के आधार पर उसकी विवेचना करने के बजाय उसको डिस्क्रेडिट करने के लिए बड़ा मुहिम चला है आपने देखा होगा एक पूरी इकोसिस्टम कोई सत्य उजागर करने का साहस करे उसको जो सत्य लगा उसने प्रस्तुत करने की कोशिश की लेकिन उस सत्य को न समझने की तैयारी न स्वीकारने की तैयारी है न ही दुनिया इसको देखे इसके लिए उनकी मंजूरी है जिस प्रकार का षड्यंत्र पिछले 5-6 दिन से चल रहा है मेरा विषय कोई फिल्म नहीं है मेरा विषय है कि जो सत्य है उसको सही स्वरूप में देश के सामने लाना देश की भलाई के लिए होता है उसके कई पहलू हो सकते हैं किसी को एक चीज नजर आती है किसी को दूसरी नजर आएगी जिनको लगता है कि ये फिल्म ठीक नहीं हुआ अपनी दूसरी फिल्म बनाए कौन मना करता है लेकिन उनको हैरानी हो रही है कि जिस सत्य को इतने सालों तक दबा करके रखा उसको तथ्यों के आधार पर जब बाहर लाया जा रहा है और कोई मेहनत करके ला रहा है तो उसको पूरी इकोसिस्टम लग गई है पूरी इकोसिस्टम और यार लोग समय बिदाय लोৱাৰ